Kari Bianglong Moms Dancing Start Season 3 lapen Kids Dancing Start Season 1 ang dung kiti paman po. West Kari Bianglong Labor Union pen kalender kang pupon. Walong kamaji langfer constituency BJP asai hemalong pekar om lapen chiti malan hei hoi keron pong. Dong langsung Mirdan Baptist Fellowship atumpen kerol ke dampong. Matijong ni phain ko rake thamaning we sarsing teron langkung habe town hall along Kari Bianglong Moms Dancing Start Season 3 lapen Kids Dancing Start Season 1 ang dung kiti patupon bangso ke kan kachipati pon mate Moms Dancing Start Season 3 aparman honlita terang PC chepahai pon first runner up laki Premika Tishopi lapen second runner up Sulika Bordolo etumsi chepahai pon adun thu Kari Bianglong Kids Dancing Start Season 1 aparman sitame Kalongsir dance group atumsi chepahai pon laso along first runner up Sings Dance Academy lapen second runner up Golden Star Dance Academy tumsi chepahai pon labangso ke kan kachipati pon along langchari pon laki Rajiv Kro Cheparjan Bangphu Maluti Rong Pipi Cheparjan Bangphi Sarasnath Santanu Das lapen Anna Kosi katumsi ingkrong ingsai pon bangso jai mekalong pacheton dunsi Merry Christmas amen pen Moms lapen kids along ke hai pon ato aphan pura share mini business lapen she bakes at bitung atum pen gift pi pajek pon bangso jai mek mesen pen kichun pon long lake KADMS advisor sangpi kacheteron pi CEM Dr. Tuliram Rong hang acor alang likai kita karjab dun thiba jok si pachun pon momlo lapen pining setami mesen pen pachun pon long lo pusi KADMS secretary RT Chinthong pe hin pen ningjip aluhia man pen Kari Bianglong Autonomous Council MSC Joni Timung ia Madhuram Lekhe Kishap Timung secretary BJP is Kari Bianglong Akash Rong P KLJ secretary Jiten B BJYM president is Kari Bianglong lapen ke thegeding atom chetong nun si RD Dojot pen bangso jai mek pachun pon news desk report Malam News. Civil service look hमें MPSC नॉय UPSC nomor saya juga mungkin dulu nomor nanti ini nomor cepat di kalau cepat di dulu cepat di kalau sampai di schooling sampai di nomor kalau sampai di kencang ini sampai school sampai ke mahal sampai istri baru tolong kelas ini kalau jalan untuk kita और गार्डियन लोग आपको सिर्फ बता रहा हूँ भाई बिना मुझे वॉइस कवरेज और एक वॉइस बेस आप मेरी टीवी कवरेज और पैसे रहती तो इतना मुझे क्या आप प्राइस भी तभी आप लाख तक पर इतना मुझे राउंड वाउंड से बदलना वो ऐसा आइडिया हो वाली आपको जैसे ट्रीटमेंट कोई तभी आप लोग ने मुझे सब वैक्सीन तो दोनों बोल के फोन और आप आना देंगे मुझे कोई सुनता नहीं बोल बोलेगा प्रॉपर्टी या बिना साथी भी ना एजुकेशन डिपार्टमेंट का बच्चे ऐसे ऑर्गेनाइजेशन नाम आप लोग सोई तो भी बहुत सोचते दिल्ली में Rongji, así kacang ini no nampu peperilan pada tangan tu, no la tenía no la son cerda, así la solo pone kami. Nizang Kari Bianglong langhana long kedo West Kari Bianglong Labor Union asai hemalong President Manop Kam sapen patirpi ponsi Surihindra ingkora ke thomaseng kana farman kalendar ing pupon bangso kalendar long kenang sora sonamong mate holiday list along ponji anam lake pakalong pharu isi pusi pachini Meipu Manop Kam sapen lam theke baklang pon ke West Kari Bianglong Labor Union along stame rat do anatum nang cherap dun wek nang jilapen elitum ning isile dolo tang te ke chunun e ason thangta awe pusi me long lam the jai pon sat gaon pen dikonto terang nang kilo birta Malong News West Kari Bianglong pen laso Labor Union pen elitum pini kalendar ingpu pon lo lasi nilitum penan kisung do lasi lahai ison soni ke claim pon je phan sitamin kaching hon ke don tum tamel labangsu kalendar along mane nang ke khang don pen lasu nilitum sitame kapachini ji phan pache thangi phan si kangpu pon lo lasi kaduk we kaching hon akorti laben ngi ratum sitame lasu nang ke khang don pen si bane isi along litum donation nasional na cerap donji phan si nilitum pini paklang pon lo lasi
lasu ningkan suri hinira ingkora kethom aningkan fansi nili tum pini paklang ponlo lapen ke holiday si tamen nili tum dak penana holiday pada ponlo lason si ile tum nijang kar binglong si tame kadu gabi arat tum tame labangsu na cerap dunje phan lapen ke doan ason si tame nili tum ta ke bangji eprang bange sai amu ge deng ponji pansi nili tum ta cisik bon bom po lasi lang sosi kadok we tum ta nang cerap dun ason teme parji busi nili tum labangsu kacini dia Matijong ni phain ko ra ke thom arni langpher constituency BJP asai hemalong akeng te kok tiki mate ano kang thong ato aphan ka chiu ma pe kar om chitimalan la pen plastic til part he hui ron pon bangsolong alu hiya man pen kari biang long autonomous council ia madhuram lekthe hemsing teron bakalia town chairman langpher mandal BJP president darsing rongpi VDC chairman noren kiling la pen langpher ra tum chetong dun renti wolong komaji pen rakesh rong pharnang kilo abirta malong news nilitum Langfer Ahomosti Farman Karbianglong Autonomous Council CM Sir Dr. Tuliram Rohang Nanga Pinkara Teng Pinila Tikok Tiki Kangthong Kaselok Mate physical handicap paralysis Lason la Langfer Long Doan Atum Phan Sorkar Penjitu ke Ronia Hormu Kachiumape Lapen ke Musuri Alan lapen ke tarpulin amparta fishery department pen la lan no lata fishery jitu nursery net pini nilitum keron padupon lo lapen ke Horonodoi non-hedjong council pen constituency 3 jitu break up kuridet pen pini nilitum Horonodoi laso form keron ini inauguration kurilo CM sar na pinkara teng pen asi ason nilitum kidukela garara tumfan keron kepajir ponji pani tumbori ponbomni lapen ke kam punon ason jetu development apu thaglam punon muning pena bangani litum homosti longa paching thurasai amu nilitum ke klem pangcheng kon Lakhain ko era phone nilip constituency ka parlo donglang so merdan baptist fellowship atum pen kerol ke dampon labangso kerol ke dampon athilaki jisu kristo bangso pirthe thak along mahang nang thekpu mate pirthe nang hache pupura da phan kapachini mate kapache thang laso along merdan baptist fellowship along pei pola pen mumara tum do anta chetong non si bangso kerol dampon do lapen jisu kristo piposi pirthe thak mahang nang ke thek nang kokma purte muni da tum apap ke chamji mate kape chokji phansi bangso pirthe along mahang nang theklu pusi degon sar nogen hingti pen pachini pon chuki hola pen amerson terang nang kilo abirta malong news pini nilitum da Merdan Baptist Fellowship Merdan Baptist Church arulo nilitum da kerol si pini se monitor pli arilo nase Yesu Kristo labangso pirthe athak muni tum apa balar u mahang nang thek ji dok mate mahang nang thek ku kwalam kapachit hang asona thak sini tum penang an kerol pai tum otum la pen numar tum pen tum penang an tum dam si ada aku non mi thang church along an thang archo hem along an mi tum hello nil tum pipo se la person dam nang kok mate dam ma polotang te Yesu Kristo pirthe athak kiwang laki athia vi pin ben le kiwang la pogali ona me pirthe athak muni tum apa balar sialang li wang nang kok lo si muni tum aphan kapejok ja phan la pen ningkang sam ki pi ja phan la kadu ga ve muni apap adai la kadu ve hai ki pejok ja phan sialang li wang lo pula bangso abirta ka me ki pachet hang asona taxi pini le tum dak la bangso kerol pen ajok kadu ve rap de la tum phanil tum ki pi ke la hello Ingdeng sirke brurang sina sarpokar chupodja phan motor kapachi dingasai kedeng pon
Suri hini rakrega thamaningkan pen wangbom si pining suri hini rain kore hini an ningkan serkep nang pleng tanglu. Rurang sena sarapokar choke padu ponji mate matijong ni phain kora for ni kadu kabe karib yang arlo kedo chuarkli chophe jo atum an bangsor ni kiar nama phan ahai ka chuhang pon patu. Bangso asai ke cheng pen ke pajut an aphan mepu joysing kron parta socheng constituency vidisia chairman aphan ser pu pek pon. Sonse matijong ni phain kora player ni hamren rong sopiar lo along rurang sena sarapo amen pen hem konglong ke pachijeng asai dengpo. Bangso long horbongar nam pupon si motor kapachijeng asai claim pon. Laso long hamren municipal board vice chairman Lahore Singkro abarim cooperative chairman Joy Singh Ingti fishery officer Chandra Pator lapen ke thegening atum chetong dun si mesen pen sayang deng pachut po hamren pen rostam ingti nang kilo abirta Malang News. Rurang sena sarpo phan karchu arnilo lasi jitu ni ke karchu adema bang athan thili li tumar kliponji athema arat thedung se kaji tong yalam pena kaching ki kaji than ke claim ke dam kimi ke chok aphan amasela dag bang dopo je hempuar klipon po rangsina sarpor klipon po da kathanar klipon po hala tumbang ke kurusar tumasel dolo ni tumbang photrok ason duvet pola bang kar klip yulo laga oh penap kar kliye bang ke isia bang ke hempu mukrang rasia lapen ke aku hinia bang ke rurang sina ke thoma bang ke dak athan paklang so athan pen ke plia bang ke umtilia than hala ke claim ke dam ke mia phani tum penap arkli ponji ingding kon sila bang so penap kar rang sina kar chu yalong kon ang deng sinon ke claim nodak hamle na long katalon ke piding pen ke kenal ingdeng sirkep andu tanglo ingdeng sirkep lo do tanglo kalilo masila dak pen se aro tuma talon rabji pena bang ke mahela sarta than lo je langsung pi tong ha ne rumphum sumpum ta hirilo pen ke so ata se mahela sarta na so se aso rurang sina kar chu to kela ke isne tu ta ingdang tanglo pining ke kalang kopia puthak sila bang pini ni tum bait rally bait lapugalilo bait car so ni tum pachi jeng ponang ko bang ke irurang sina sarpo alang phan kachikimo pon penap arnilo ken non ni tum pini le klem wong lapugali ningkan ko ani pensi ni tum na so nang talon bom wang bom lo asi penap talabang so irurang sina sarpo aphan ke thok hijirji kardom kar di arnilo apot si ni tum pini bait rally car rally klem ponang ko bang ke il tum karbiang long mate karbia khai tum labang so ka talon pon ke komrela nasi an susi ka talon pon thu thekjia phansi aso ka pachi tak ponye phansi nil tum pini labang so by really car really bi pon lo nasi tum dak local mla sarup singh deron la pen gel tuma local em lo sar mom sing timung la pen tum local mc saret sing rong phar alang li tum na pin khara teng alang tum chingwai sar sinil tum dak habe haren ke thege ding tum ben tum chingwai si pini labang so by really bi pon lo lasi pini ke cheng lo pot si muning abang tan tum an so se pe the pon thu po posi ka dewe dak ke claim dam ni tum chingwai ching sai pon lo nang tela bang so pina ba mai ki bj long bang ke dak west car beng long an lapuloma mate dak hamren de lapulosa dak ke west car beng long de lapukali nili tum dak ke bi pon bang ke dak isi area do la dak hamren along ama chinam nama tuman chona lo la so pen dak det kali penap ke along do pik so cheng ang kang long tail tum dak lang sumi pi pen cheng lok lang sumi pi rongkor ala pen ke langteng pen umdap rungphung hadim do pen thupu bang ke litum badong do po lang tuk tipi do po rong hidi jola soni to malong pado an asinon ladak det lapukali kapre kachipiti lapuson ta labang so pinabar ni si phanti pon jilo sik do latani tum gachi sik pon do lo chingwai chingsai pon lo sini tum reception committee long mantani tum asel tani tum chepek pon lo cultural cell do lo la pen sonak thak volunteer cell asel do re pa posi pena bang ke cultural cell atum pena bang ni tum dak ala irurang sna sar puarjan ki hi la pen kilun ke kan la hain tani tum pa ki thik pon do ji ladak west kar biang long chot ma mate iskar biang long lapuson kar biang long kang talason katalon do ma oh laso penabar ni katalon je bang ke aprang pentali tum pu dak si hamren west ban su si ke cheng apot si non pin na ba bang ke ning the do bante arjulong lo isan suta dopo pining pena bang ke asi pining bang ke kar biang long kang ta katalon ja thai do oji la pen ke alon do cheji pusini tum ka do beta ning rong lo dang de sar labang so rurang sena sarpo katalon jelong kar biang long bongnon pudam nang pote organization kapre no sona taksi kar birong sarmai tum tadu kar bilamena mai tum tadu hala tum penta nali tum lona kasirap chitu dun lapuson dum la alang tum peta du lo chirap chitu rapet sini tum la so program ke deng pon lo nali tum lang dam pulo te dak dat kali lo jiri gendeng along sitame bujar long ma sening kan la chitu
Tang litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman Klarda Kabirta.